Bénjang né senengan pisan. Inggih. Nglantun mangkin mawali pidartayang titiang daging kawicaritané. Inggihan punika bénjang semeng wiakti galahé. Sang Nila Rudraka. Prapti. Inggihan punika makadiangan Ida Sang Nila Rudraka sampun wiakti Ida prapta. Cager jagi polih suwarga. Napi awanan Ida rasa-rasa wiakti paradang pisan, semeng sampun rauh, riantukan sampun cumager Ida pacang ngamolihang suwarga. Raris ngucap sada banglo. Sakémaon bina kayang-kayang lagi dadi béda sakadi sané kayunang Ida. Nika kawinan raris Ida Brahmantya tur maning né mangkin ngawit mangandika. Eh, Cahya Betara. Siwa. Déwa Ratu Agung, yén pikayunan raris dahating palangpang wiakti purun duaning degag Ida. Mawacana, eh, cai Sang Hyang Siwa. Énggal jani. Cai nyerahang suwarga. Duaning manut semaya Ida kaguni awinan kiwaki, pasemengan suba rauh mai ka suarga, énggal-énggal sukserahang suargané ané jani kapining inong. Hyang Siwa. Riwau kadi asapunika raos Nila Rudraka dadi nengkang kapitengengang, tan ja sida mawacana Ida Sang Hyang Siwa. Nanging Hyang Gana nek nyawer. Kalaning kamenengan Ida Sang Hyang Siwa raris digelis reki putran Idane, Ida Hyang Betara Gana sane nyawis mangandika. Cai Detya corang. Cai Detya bobang. Detya merekak corah sajanake buka cai. Ya. Dama ngolah pesu. Duaning yen rasa-rasa yang wake parilaksanan ibu ni nyicing singal dini di swarga loka. Tur maning awang-awang ibu mabeta ngolah pesu cai muni. Satonden kai kuciwa. Duaning mirib yen rasa-rasa yang cai sing ada ane bani lakar nimpalin kawanenan cai nenden malu satondene wake nyen kaciwa. Eda. Lakar caga. Nyajah suwargana. Duaning yen miribang manut keneh caine wateking resing langite wateking para dewata ane ada dini di swarga loka makejang suba kalang cai kawala tonden. Ni Hyang Gana lakar magutin kesaktian caine.